Абу Хьасан. А? Ма болуш, ца гора, Абу Хьасан. Да, ма, да. Дигаш ду, алхьамдулиллах. Дуй, чё, пустота ю? Пустота ю? Чё, свет ду? Чу ма йожура? А. Ю, ю. Пустота там, да? Бу, буй? Вож, вож. Не. Нечай. А, цигара, а? Аба. Варлула, варлула. Варлула, Хьасан. ХӀара боккха бац. ХӀара дукха йоккха. Вож, вож, вож. Аз йоккха ю. Цуга гук, цуга швахта вахкар чуа. Бу, аз ва бакка. Хьала хьала, юн изо назаком. Чуа чума. Я, вож, я, герга. Алло. А, вот, хажин со снимать. А? Хьо снимать, это снимать. Со вина уже снимать. Снимать, я, шо? Хорошо. Ну? Пустота хетац, да? А? Ну, ну. Мама, 200 хала, 200 хала, ца шу дош, а? Вон 200 хала. Да, мола. Кем хир дукхар. Цун сатасна бу дол чуа нохчи къомси. Правда восторжествует. Ох, вал, вал. Дик цала. Дик цала, цамала. Это гобак, я душу. ХӀокхуза суртах, чо хаза душу. ХӀокха варца охку шума вара. Абу Хьасан. Хьавярда. Гур бу вай да. Давай да. А тхудар ваш цӀа вар вуй? Цига хьалва Максоп. Обязательно цига хьалва вар шу. Маршал вала чо. Кхуза даз расстояние гени вай. Эш сурта хала мат на это. А? Аввал.